Koos lõpuks Eesti jõudnud talvega oleme meie tulnud John Deere'i maaletooja juurde. Minu selja taga on sellised loomad nagu Gatorid, bensiinimootoriga, diiselmootoriga, mõnel siin sahad ees. Ja lähme paneme nad lumes proovile, sellepärast, et mõne inimese jaoks on ju see nauding, mõne jaoks ebamugavus, lund rookida, aga nagu näha, nende masinatega saab selle töö lihtsamini ära teha, nii et sõidame! Kus on küll kõik olemas. Käiguhangist võin valida siukse aeglasema või kiirema käigu. Olen, et kas lähen nüüd lund lükkama või kihutama. Mul on kojamees. Mul on siin salongi ventilatsioon erineva tugevusega. Mis mul veel? Ma saan difri ka tegelikult lukku panna. Nii et lähme leiame siin mingi koha, kus saab proovida, mis see sahk täpselt, kuidas see sahk täpselt tööd teeb. Igal juhul esimesed meetrid, ei midagi keerulist. Esimeseks katsumuseks valisime siukse vahva talvise tee, kust küll üks talumees vist autoga on läbi pusserdanud, aga teeme talle rõõmu ja lükkame siin natukene lahti. Minul on kasutada siis diisel Gator praegu. Laseme saha maasse ja lükkame lund veidi. Lumi on päris raske tegelikult, sest tegemist on sellise plusskraadi lumega, aga pisikene Gator jaksab siin päris vapralt liigutada ennast. Ma arvan, et talumees on päris tänulik. Pealt näha tunduvad need Gatorid suhteliselt sarnased, aga tegelikult see on siin pisem masin. See on siuke, ütleme, natuke lõbusam sõiduk, tal ei ole kabiin kinnine. Ja kindlasti suur vahe ka selles, et tema kasti kannatab panna niukene, ütleme, 200 kilogrammi kaupa. Suurematesse juba peaaegu pool tonni. Suuremad on ka tegelikult üks diiselmootoriga, teine bensiinimootoriga. Võimsused jäävad siin nendel kolmel, ütleme, 25-50 hobujõu vahele, aga seest liiguvad nad väga vapralt, sest nad on ise niivõrd kerged. Kasutusvaldkonnad väga erinevad ja väga lõputud. Näiteks selle pisemaga, kui sa oled selline, ütleme, õunaaia omanik, siidrifarmi mees, siis väga hea manööverdada just istikute vahel. Suurematega ka näiteks talupidajad, kuna tõesti peaaegu 500 kilogrammi kannatab peale visata, sööta viia näiteks tänavapuhastuse mehed, hari ette, liivapuistur taha. Nii et kasutusvaldkonnad nendel Gatoritel on, ütleme, et peaaegu piiramatud. Ja selleks, et meie jutt ei muutuks liiga tõsiseks, paneme nüüd diisel versus bensiin, 30 versus 54 hobujõudu oma vahel proovile, sabad vastamisi ja teeme ühe väikse jõutõmbe võistluse. Tähelepanu, valmis olla, läks! Siuksel libedal pinnasel, diisel versus bensiin, ühel, ma ei tea, siis 20 hobujõudu rohkem. Praktiliselt võrdsed masinad, nii et jääbki iga ühe enda otsustada, kumb mootoriga masinat ta tahab. Meie aga lähme sõidame veel, jukest ilma ei saa ju raiskulasta. Tegelikult siit lõpust võisite näha, et miks üks töömasini võiks lõbus olla. Võite ma ka sõbraga ostate mõlemad, võite üksteist sikutada, võite siin Ott Tänaku moodi driftida. Ja kui täna, just selle ilmaga, tundus oluline, et kui sa oled võtnud sellise kinnise kabiiniga variandi, saad selle toa endal soojaks kütta, siis tegelikult on ka suve peale mõeldud,
ja keitoritel on ka lisavarustuses korralik õhujahutusseade, nii et minu meelest see, mina ütleksin ikkagi ta kohta väike, tubli, lõbusõidu, töötraktor. Heal lapsel mitu nime, nii et meie igal juhul sõidame.